Bai chang to kok tu man bising ti saiman khani ni location asek din domino sak hamyangi tong kha nai ta abok la busuk jora te kobe abo ungkha tabuk mas kaisa ni kisa bisiro ungkha hingkai tam khainai angbo tabuk angbo sakcholiya jerai rok chikon chikon ang khalai kaise joto samung bo nani gai tai ang joto no koi horo chubana ni bagai ano an busai sakchaya ni bagai ang joto no koi hota inke nang o be man te nang kono sak ham nogoro te thangka ang rang pusa puri ni bagai ang kuno jaga tagbo thangmaya ko ke tabuk sak jora kono je kono do phani borok rok ngai masa sak norok no chuba chu de khaina rok phaika tabuk sale kebo phaya ko ekmatro chini dofane hoite tabuk chini mothane hoite tabuk ano chubana ni bagai borok phaijak bururongni dolni hoite tabuk ano chuba chuni bagai borok phaikata ke o kamini mung rok hingke kamini mung kha jonokrambo romjago ta abo omo bo bisi khobjak jamthum romjago nin location jamthum jonokram romjago ta nin location ni mung ke ani logini bumung kha chittoranjan debrma inke nang o tibra haste na ono tam kok sana musong ang kachana mo chung jotono no ani je sakhaya ani busai ngoi tongo ngai tai ang jotono koimung koihoro ani sakchaya ani busai no hamnani bagoi ang jotono mo koihoro chuba chu ano rinani bagoi nin sinima ani sinumung kha chano debroma bai norok je TWF ni ngai or tam khaina bai phaimane जों कायसा सिनि सिसलिस रुमा ब्लक कमिटि हयते सुंगरो कायसा हाया नायनानै फायो पेरालाइसिस जोंखा बनो जों किसा सुबा सरना फायो सिनरो जतनो तंग बोरैनि हयते बो तंग हुंकाय सिनि खय डिस्ट्रिक्ट नि को सारबो तंग पलिटिकल और सिनो फायदों माने सार Ini working president. Khwai political district working president Sar Tridit Deborma Sinoro Suno Sungbayoro Jotono Manja Phaika Abono Sumoro Kisa Chini Je Chito Deborma Bini Sakhani Naina Hani Phainai Sumoro Jotono Kichini Subaka ke norok tabuk siminde nainai na hamya sak jora bono nai thanai Kokheto Sung Tabuk Je Manmani Chubaka Sung Oro Hamyasa to Nainani Hani to Buka Khlai Tongo Sung Oro Chita Khlayan o thaini bung rok hingke O Thaini Mung Hika Jonakram 2 number ward nin sinima Ani Simon Sinimung Hukai block TWF ni block Trezor kita Deborma